Good morning, brothers and sisters. Please kneel for the novena to Our Lady of China. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Most Holy Virgin Mary, Mother of God and our Mother, under your title as Our Lady of China, we come before you with humble and trusting hearts. You who stood faithful at the foot of the cross, and who now reign in heaven as Queen, look kindly upon your children. Protect the church, strengthen our faith, and guide us in times of trial. Obtain for us the grace to love your Son, Jesus Christ, more deeply and to follow him more faithfully each day. We entrust to you our needs and intentions. O loving Mother, intercede for us, that we may receive the graces we seek, if it is according to the will of God. Amen. Day 9. Perseverance in faith. Reflection. Mary remained faithful until the end. Prayer. O Our Lady of China, help us to persevere in our faith until the end of our lives. Keep us strong in times of temptation and difficulty. Guide us safely to heaven, where we may praise God forever with you. Amen. Closing prayer. O Mary, Our Lady of China, you are our loving Mother and powerful protector. Watch over us, guide us, and keep us close to your Son. We place our lives in your hands. Lead us always to Jesus, the source of our hope and salvation. Amen. Prayer for Our Lady of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahirakon asin magayo na ama, day ka masasabutan nin si isay man na nagsasabuwag nin iriwal. Day pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kawarasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang sa mga puso, sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw, nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan.
tabangan ang gabos na nagapot ning mga armas, na nakakagadan nakakalupog, na butasan na an sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katauhan, na sunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tao, namako ang ranga asin kusog kan mga naghingowa para sa katuninungan, sa tabangan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man ang labang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurang nan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan, inigabos hinagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ng katuninungan. Amen. Sa ngaran ka na maasin ka, aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Idulot man po niya to ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat in honor of Our Lady of Salvation. Dulot ni Josefina Kai and family. In honor of Our Lady of Salvation, hali sa Tinampok Kids, Block 9 and 10, PBN Buraguis. For the gift of life and job opportunity, blessed family. Dulot ni Medeline Madroño and family. Birthday blessings, hali kay Mary Rose Zuniga. Birthday blessings of Warren Perez, offered by Lola Ne and Lolo June. Special na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, for family, friends, and own healing. Dulot ni Jenny, in honor of Senyor San Roque. Dulot ni Gresan Adike, for guidance and successful admission interview. Hali sa sarong devotee, for safe travels. Hali kay Joseph and Connie Minya. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, para kay Froilan. Dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, para kay Eduardo, hali sa Mendoza family. Esperidion, Teresa, hali sa Dumikel family, para kay Simona, hali sa F&S Velasco. Noemi, dulot ni Emma Chan, Ruben, Asupardo ang Cantara family, para sa kalag ni Wilfredo, hali kay Arnold Del Santos. Manuel Ngosyong, dulot ni Emma Chan and family, para kay Genevieve, dulot kan GS Class 74, High School Batch 78, para kay Doroteo Caridad Nena, dulot ni Christine. Matinog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. grasya sing katuninungan, Isu Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Diyos, sing pagisamaro at Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Natugang ako, tas tumakasalan, tangan na magkani o kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagugumpisal ako sa Diyos na makakamahal. Sin sa indo mga tugang,
sa nagkasala ko rin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipanigdi sa kagurangan ng Diyos. Mayroon malugod sa tuon, Diyos na makakamhan, sin patawadan sa tumakasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos na makakamansagod pa man na nagpakani kong magtao, kan mga langit no nabuhay, huli kan pagkamon nagliwat sa bunyag, namimibig kami magtugot ka ng mga ginibo mong mga magmamana, kan buhay na daing kasagporan, sa paagi kan pagpatawa din kasalan sa imong pagmanda, makaabot sa kod sa kapanoan kang kamarawayan, uli kay Kristo, gorang naniyamo sa imong aki, kay babang nabubuhay asin nagahadi. Kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pablo nagdagaw sa Derbe, dangan nagpalistra. Digdi igwanin sarong disipulo na ngaran Timoteo. An ina niya Hudiya, nakaayon sa pagtubod, alagad an ama Griego. Marayaan sinasabi kan mga tugang sa Listra, asin sa Ikonyo, dapit ki Timoteo. Buot siyang ipag-iba ni Pablo, kaya pinasirkumsidar niya. Ini ginibo dahil sa mga Hudiyo duman sa runa, aram ni dagabos na sa iyang ama, Griego. Pag-agi ninda sa mga banwa, ipinasabot sa mga paratubod ang pinagkauruyonan kan mga apostol, asin kan mga namamahala duman sa Jerusalem, tanganing sa indang utubon. Ang mga simbahan nagkukusog sa pagtubod, mantang nagdadakol sa bilang arualdaw. Nag-agis tinda sa Phrygia, asin sa runa nin Galacia. Huli ta pinatanidan sinda kan Espiritu Santo, na dai magbalangibog kan tataramon sa Asya. Pag-abot ninda sa Misia, nag-isip sinda na magpabitin niya. Alaga dai sinda tinugotan kan Espiritu ni Jesus. Nag-agis sinda sa Misia, asin nagpatroas. Kan baging ito, si Pablo nangaturugan, nagpahiling sa iya ang sarong taga Macedonia, nakatindog na ni Kimaherat. Madya sa Macedonia asing tabangi man kami. Pagkahiling kaini, tulos naghanda kami na magduman sa Macedonia. Daing pagduwa-duwa na kami inaapod din Diyos, na darahaw sa inda ang marahay na bareta. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na daga, maugmang mag-apod sa kagurangnan. Ang bilog na daga, maugmang mag-apod sa kagurangnan. Maugmang pag-awitan ang kagurangnan, kamo gabos na banwaan, sa dakulang kaugmahan sa indong paglingkudan, dumulog kamo sa iya, nagaawit nin maugma. Ang bilog na daga, maugmang mag-apod sa kagurangnan. Ang Diyos, iyo ang satong kagurangnan, siya ang satong kaglalang, sa diri niya kita ang sa iyang banwaan,
banwaan na sa iyang inaataman. Ang bilog na daga maugmang mag-apod sa kagurangnan. Marahayon ang satong kagurangnan, ang sa iyang karahayan magdadanay sagkod paman, ang sa iyang pagkaherak itatao sa gabos na kapag-arakian. Ang bilog na daga maugmang mag-apod sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, kung kamo kaungisan ng kinaban, isipon nindo na ako enot na kinaungisan. Kung kamo taga kinaban, ang kinaban mamumot sa indo, siring sa sadiri. Alagad kamo ba kong mga taga kinaban? Pinili ko kamo, asin ginawa ko kamo sa kinaban. Kaya ang kinaban na uungi sa indo. Garong daman indo ang tataramon na sinabi ko sa indo, ang surugoon ba kong urog kisa kagurangnan. Kung ako pinasakitan ninda, kamo man papasakitan. Kung inutob ninda ang sakong tataramon, uutobon man ninda ang sa indong tataramon. Inigabos gigibo ninda sa indo dahil sa ngaran ko. Ulita dai sinda minimidbid. Dai ninda minibidbid ang nagsugo sa ko. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Pinapadagos giraray kagurangnan ang mensahe na siya hali sa Diyos, sa Ama. Asin kung ano ang sayang ginibo sa pag-utob kan kasuguan kan Ama, iyo man ang piga papasabot sa nagsusunod sa iya. Kaya giraray ang enot na importanteng attitude ni sarong Kristano, iyo ang pagtubod asin pagsunod. Nagpapatanid ang kagurangnan ng kinaban, maski nga ni pigilalang kan Diyos, igwa pa ni sa diring desisyon. Taan mga tao na uya sa kinaban na apektaran kan ng mga bagay na yaon sa kinaban. Kaya itong mga habo magsunod sa Diyos, nawiwili lang sa tinataong kaugmahan kang kinaban. Kaya digdi baga mahiling na ana sa tong dawas na igwang kaagid sa kinaban, ang materiality kay ni, iyo ang kung minsan nagdadara sa kasalan. Kaya tano ta magagada ng tao, ulita nganing mapara so mga epekto sa lawas, sa hawak, asin magisang espiritu. Tangaling out pa man lugod, ang naging mga paagi sa kasalan kan mga material na bagay, dahil na maulit sa ikaduwang buhay. Kaya nakulaon mong giraray ang challenge o pagbalo sa sato, warog ng kayo sa paglikay sa mga bagay na magdadara sa to sa kasalan, asin malilingwan ang mga tataramon kang kagurangnan. Ano po ang pigasabi digdi na dahil ngayang sorgoon na urog kisa kagurangnan. No its slave is greater than its master. Kung pigasabi ni Kristo na kansiya diyon sa daga na sugutan man siya, dahil man nagsusunod sa iya, na dahil man susugutan. Kita na mga parasunod sa iya,
bako kita mas urog sa iya. Kaya ini nagadang tandaan na di kita exempted sa ano man ng mga kadipisilan. Ta ito nga ning kagurang nanta, nag-agi inako ang mga kadipisilan sagod na magadan sa krus. Lao mon tanayo man yan ang agihan ta. Alagad sa other side, kung nagtagumpay man kagurang na nadaog niya ang persa kan kasalan, lao mon taman sa tabang niya na pinapailing kan sa iyong pagkabuhay liwat, madadaog taman ang ano man na mamatian tang mga kaluyahan, sin mga kadipisilan. Digdi po may hiling ang importansya kang magayon na relasyon sa kagurangnan. Kung bako man mare ang relasyon mo, maloy man ang pagtubod mo, paano ka man magtutubod na makakaya ang mga pagbalo, makakaya ang mga kadipisilan, asin sa tuong mismong kaluyahan. It calls for an intimate relation with God. Kung dahil ka man nagpapangadyi, paano mo man masasabing tatabangan ka kang mahal na Diyos? Kaya, ang taong nasa kinaban, sagod na dai na tutuklasan ang importansya kang kapangyarihan ng Diyos sa iya, either na matubod sa na siya sa iya, o kaya i-welcome niya ang katotoohan na may Diyos na naglalang sa iya kasi inaapod siya sa urog na hararom na kaugmahan. Pamibi ka mga tugang, tanganing sa kon sa indong atang, mga kamandugot, kan Diyos amang makakaman. Akon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para mas pakinabang niya, to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami, kay raking ako, ang mga dolot kan sa imong pamilya, tanganing sa tabang kan sa imong pagbantay. Daininda iwawaraan mga iwinaras, kundi makamtaninda ang mga bilang ang mga balaog na daing sagkod, duri kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asing sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. pasalamat ka sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, mantanos nakakaligtas si kakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway ni harubay, urog ng gayo sa panahon ni na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot sakripisyo. Sa pagdulot kan sa iyang hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kang krus, asin sa paubaya kan sa diri sa imo, para sa imong samong kaligtasan, nagpaminibid siyang padi, altar, asin, kordero.
Kaya sa labi-labing kaugmahan kang Pasko, nag-ugmang gabos sa bilog ng kinaban, pati nga din mga langit no na virtudes, sin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos nagsasabi, Ang kagurangnan, Diyos ng Ama ko, langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan. Sana sa kaitasan, sana kaitasan. Dadanan minadigdig, sa marang kagurangnan. Sana sa kaitasan, sana sa kaitasan, kagurangnan, ika na ng banal. Bura, buning gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ba sa imong espiritu, tanganing maging para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Kristo. Siya na sa rugari na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, ng kuaning tinapay, sin pagpasalamat, binaag ini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainiyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman pakapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgiraray na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Nagkagadan mo kagurangnan, pinapangaretanya mo, ang pagkabuhay mo liwat itinapayag, na ikaw magdato. Kaya kami nagrurumduman sa iyong pagagadaan, sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magagurangdan, kaining tinapay nin buhay, asing kalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanig mo magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kangawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdama kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang gabos na klero, si Ringman, giramdama sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, urog na ang pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kay Raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Iban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, si San Jose, sayang esposo, ni San Judas Tadeo, isin mga banal na apostoles, mga martires kang China, sing gabos na santo sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, ang gabos na
kagalangan na sing kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugluan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagaan siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya, ngunyan. Sin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan ka sa imong pagkaherak, maging dani na taling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. So Kristo kagurangnan, ka na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papakani ko siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikan na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan kagurangnan, mapasaindo sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Patinaawan ka mo, kan tandaan, katuninongan, peace be with you. Uyan, Kordero kan Dios, sa Iso Kristo, nagpapara kan makasalan kinaban, paladan mga inaapod, sa pagpakinabang kaining Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sa kong kalag, maumayon, pangtamanong kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya,
inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita. Kagurangdan na mamibig kami, padagos mong bantayan, ang mga linigtas mo, sa kabanalan, tanganing ang mga tinubos sa pasyon sa imong aki, magugmasa sa iyang pagkabuhay liwat, siya na nabubuhay, nagahadis, kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Awiton ta ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Hevae, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilio, ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitrix, ut dignius
amor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterna Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum epitsi meriretur, Spiritus Sancto operanti preparasti, daut cuius qui ratione et amor, eius pia interditione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per eiundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. ikan mga pamibi, intercession sa Nudas Tadeo, Sin Maria ini kaligtasan, Maria ina kan mga Chino, Maria of China, ang kamo asin sa inong mal sa buhay, bendisyonan sa ngarang kanama, asin aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. Dinulot na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.